Il passe des tribus de nomades qui ne lèvent pas la tête, parmi lesquels je suis par rapport à tous ceux que j'ai connus. Ils sont masqués comme des praticiens qui opèrent, les anciens changeurs, avec leurs femmes si particulières. Quant à l'expression du regard, j'ai vu plusieurs d'entre elles, avec 3 siècles de retard, errer aux abords de la cité. Ou bien, ce sont les lumières de la scène. Les changeurs, au moment d'écailler la dorade, s'arrêtent parce que j'ai changé beaucoup plus qu'eux. Et les morts sont les œufs qui reviennent prendre l'empreinte du nid. Je ne suis pas comme tant de vivants qui prennent les devants pour revenir. Je suis celui qui va. On m'épargnera la croix sur ma tombe et l'on me tournera vers l'étoile polaire. Mais tout testament suppose une impardonnable concession. Comme si, dans le chaton de la bague qui me lie à la terre, ne résidait suprême la goutte de poison oriental qui m'assure de la dissolution complète avec moi de cette terre, telle que je l'ai pensée, une échappée plus radicale, sinon plus orgueilleuse, que celle à quoi nous convie le divin Sade. Déléguant au gland, à partir de lui héraldique, le soin de dissimuler le lieu de son dernier séjour. Comme je me flatte, dit-il, que ma mémoire s'effacera de l'esprit des hommes, pile ou face, la pièce nue, libre de toute élégie, de tout millésime, pile, la pente insensible et pourtant irrésistible vers le mieux. Il ne me reste plus qu'à tracer sur le sol la grande figure quadrilatère, au centre, gauche, l'ovale noir, parcouru de filaments incandescents tels qu'ils apparaissent avant que la lampe ne s'éteigne, quand on vient de couper le courant du secteur. L'homme et ses problèmes, inscrits dans le contour ornemental d'une fleur de tabac, puis, tour à tour, regardant chacun des côtés et disposés symétriquement par rapport aux axes, les 4 têtes rondes d'êtres 4 fois bandés, le pansement du front, le loup noir, le bâillon bleu, la mentonnière jaune, les fentes des yeux et de la bouche sont noires. En bas, le passé, il porte des cornes noires de taureau, du bout desquelles plongent des plumes de corbeau. Du sommet et de la base partent les fils lilas noisettes de certains yeux. À gauche, le présent. Il porte des cornes blanches de taureau, d'où retombent des plumes d'oies sauvages. Il s'avive par plaques de mica, comme la vie au parfum de ton nom, qui est une mantille, mais celle même dans l'immense vibration qui exalte l'homme-soleil, et je baisse les yeux, fasciné par cette partie déclive de ta lèvre où continuent à poindre les rois mages. En haut, l'avenir. Il porte des cornes jaunes de taureau, dardant des plumes de flamand. Il est surmonté d'un éclair de paille pour la transformation du monde. À droite, l'éternel. Il porte des cornes bleues de taureau, à la pointe desquelles bouclent des plumes de manucode. Un arc de brume glisse tangentiellement au bord sud-ouest et nord, et s'ouvre sur 2 éventails de martins pêcheurs. Cet arc enveloppe les 3 premières têtes et laisse libre la 4e, gardée sur champ de pollen par une peau de condylure tendue au moyen d'épines de rosier. C'est par là qu'on entre, on sort, on entre, on ne sort pas.